Wutimwa kica wabitero dek abic kene. Thank you. Ma pud pe aloko ma miyo message pa jo ma mege me Uganda kong aye kong wuye kong megina ni kong onyute kong. Apwoyo. Wac ni itye woman leader me district meno kwang microphone. Thank you. An nyinga Barbara Lwoko Ikano, an abedo Deputy President Women League, aa ki Soroti. Betty Kilama, Omoro District, Apwoyo lupadee ducu, apwoyo tutwal. Olwong an Mego Sarah Kulu, atye kancila me angwen me Tegwana, acung pi mege me Gulu City. Apwoyo. Amoro lupadee ducu, an Mego Ario Christine Oryem, atye lawi mon i Kitgum District. Apwoyo. An aber Benadetta, atye i Kitgum Municipal ma tye division adek iye. When life breaks from when an egg breaks from inside, it kills, it brings life. Ni ka tong gweno otoko, latin aye kato iye. When it breaks from outside, it kills life. Ento ka ginyoro akaka, to atoya. Life. Mayor, thanks for bringing life, thanks for the love, thanks for loving us, thanks for loving DP. Opwoyo meya apwoya lupadde okwano ni weng dongo cingwu. Nakibule Hajara, Secretary Uganda Young Democrats. Rubanga ber kare ducu, DP oye, ma oye. Atye ki lapeny acel ma pud pe anyuto nyinga. Anga ma ka onywalo latinne ci bolo oko ni rac dek dok to? Il cingi malo. Ka ce ope, wajolo mao ki cingwa pa. Anga ma dong ikweri? Ee, in ma inywalo megi ci ikwero ko ni rac idek dok nene wek nywal obedi. Acoli yabo wangwu ma wucako ma megwu odegi me ka jo keken aye wumor wangwu iye, wudwog cen bot mao. Wuwinyo? Wuwinyo? An ya mego Sophia dong. Aa me cung atye ka representing Agago district DP oye Agago ma kayo cwa oye Father pwoyo matek Omera fearless dong ikato kwir oko Pe gaden cani pe par kun onongo catan tye iye Rubanga tye kany catan tye ni Yecu. Kipwo Yecu Kricito. Apwoyo tutwal ladit party president, vice president ki ludito weng me nek. Wapwoyo dwar ma wudwaro maber wuneko lee odur kwede paco. Wapwoyo party mutelo wa i lega. Wapwoyo tutwal ominwa Fearless. Wangeyi ni in ngat ma pe ilworo gin mo. Wapwoyo idonyo wa i bur calo Daniel ento ikati i dur. Wapwoyo Lubanga piri. Nyea lanyero Grace Pamela. An acako wot me mailo alip acel, a journey of 1000 miles, cako kiri ki step acel, mwaka alip aryo ki aparabicel an acako wot i Omoro calo ame me parliament i te bandera pa DP. Wawoto mwaka alip aryo ki pyeraryo wacel amedo step, mwaka ma bino dong wabityeko wot. An apwoyo ladit party president ki lutela. Ni ka omiyo bandera onen winyo ma tuk calo lakala agwec, mwaka alip aryo ki aparabicel an atuk wa malo, I set a high standard, let's work on the game and go there. Pwoyo tutwal. Father, our President Norbert Mao, Fearless Wod Acholi, kacel Cliff ki jo weng ma tye kany, an amorowu ba. Pa deo in wiwu malo. Kilama Fearless oye. Lalworo dok i mine, an ya lamunu Betta T Women League pa the district. Apwoyo matek. Pwoyo. Ajolo mele weng apwoyo. Odong cing opwo omege ni weng gi ngeyo nyute oko. Pwoyo. Gi ryek gi kwiri. Ai abityeko dek aryo kene. Amito kong ka correcting lok mo manok kany. Flag bearer pa DP i Omoro District for the Woman Member of Parliament seat in the last election obedo Mego Betty Kilama ka kany eno ni an wamito pwoyi tutwal. Ki an abedo flag bearer me Zombo district paka I think we're the only contestants on the DP ticket. Lamera amyero idug gang mono message ma twero wacci amyero apwo min ot pa Fearless Kilama mego Elizabeth paco ryema Nyamira apwoyo magwei anyonga nega magwei sama awinyi ni itye nyar alur mi Pakwach fearless ineno anyira alur kite ma beco kude ngo anyira alur beco beco mogo ma kwende gitedo maleng piny cake gitimo maleng lembe zoo bedo pare mamit kodi ot Piny cake gitimo maber awobi winyu lembe zoo mamit lembe mujayo pe. So an apwoyi, omera Simple man gin muweko atye ka pworo lamera Elizabeth kine ma omego wa Fearless obedo i ot kol. Gin ma kilwongo ni dano ma mego pire tek i society. En aye odoko won gang. In ka iwacca ko gang mo tye ma tika cung maber adi ma nongo dako pe, in kong cii malo kong. If there is a home that is strong, any society that is strong without a woman, raise up your hand. Peke wa. Ogo cingwu kong ki lamego Elizabeth. Opwo lamego Elizabeth. An calo mego pa DP, President pa Democratic Party Women's League, amito apwoyi. Man bene amito waco ki mon ma tye i Pader District, Pader Town Council, Ni, teko cwiny ma lamego Elizabeth paco ryemo obedo tye kwede, in bene ibed kwede ya. Teko cwiny pa Fearless Kilama ma en obedo ki geno gen matek, ladit President General okati ki lok madit ma kilwongo ni wubed ki gen. Ada wabedo ki gen matin Fearless Kilama ocung kakany enini. Mana atyeko lokka. Amito ka lwongo mon weng ma tye i Pader District, Acholi Sub-Region ki Luganda long ni yer ma tye ka bino eni ni me 2026 eni ojoni bandera mo ma mit ma loyo pa DP peke ya. Nen wunu kong kit ma DP ka tye i tela kit ma gitelo tela maber kede. Wun winyo dano lok lok mucwiny kakany eni. Nongo tika wun wungeyo ni mon mabeco bedo ma lwoko bene tye? Mon eni tye DP. So an calo president pa Democratic Party Women's League atye ka kwoyi akwaya ni kane tye ka moni koyo tye ka neki ka mo ma ipe ki ot, ot tye bot DP kakany eni. Chairman me Pader District karacel ki Woman Leader Chairperson ma megwa me Pader District. Wan program mo atye kede kumbedi tye candidate identification ma dong watye ki dano makato 300, mon makato 300 ma tye ka mito ticket ma megwa i Uganda long. Wun Acholi ko wutye kuro ngo ce? Kumeno ko? So, atye ka encouraging wun, awinyo koko obedo kakany eni ni chairman LC5 me Kitgum. Chairman an opwoyo, an bene abigamo manok ni wange ni wan ka.